Mbeɛd tidyanin tizeggaɣin n mayu n 1945, amussu aɣelnaw azzayri yettheggi iman-is i wakken ad yerfed leslaḥ mgal Fransa. Lameɛna, uqbel ad tekker lgirra, yekker-d imerẓi daxel n umussu. Nuɣen wigad yebɣan Lezzayer ad tili d tamurt icudden ar taɛrabt d tneslemt, mgal wigad yebɣan Lezzayer ad tebnu ɣef talakt akked umezruy d yidles imaziɣen. Ccwal-agi neqqar-as taɣzent tamaziɣt n 1949, iɣisi ameqqran amezwaru deg umussu aɣelnaw azzayri. Di ctember n 1948, Msali Lḥaǧ, aqerru n l-PPA-MTLD, iger tiɣri i waɣlanen idduklen, neɣ les Nations Unies, ideg i sen-d-yeḥka amezruy n Lezzayer. Ikumaṣa amezruy n Lezzayer di zzman n usteɛmer n Waɛraben, yerna yenna-yasen d akken Lezzayer d yiwet si tmura n umaḍal aɛrab n umalu umi qqaren Lmeɣreb aɛrab. Iqbayliyen di l-PPA-MTLD tendeḥ deg-sen tmest. Feḍḥen tikerkas-agi. As-qqaren yeɣleḍ Msali deg wayen yeɛnan amezruy n Lezzayer. Racid Ɛli Yeḥya d amyaru deg yiwen uǧernan umi qqaren Itri Azzayri. Akken daɣen, d aɛeggal n tfidiralit tafransist n l-PPA-MTLD, neɣ s trumit la Fédération Française du PPA-MTLD, yiwet n tuddsa n ukabar i d-yezgan di Lpari. Luktra n iɛeggalen-is d Leqbayel. Atah d acu i yura Racid Ɛli Yeḥya. Tamurt n Lezzayer ur telli ara d taɛrabt. Lezzayer d tazzayrit. Ilaq ad nesdukkel akk Izzayriyen inselmen i yebɣan ad nnaɣen ɣef uslelli aɣelnaw, mebla ma nefreq gar Waɛraben d Imaziɣen. Taggara-agi neqqar deg iǧernanen belli Lezzayer d tamurt taɛrabt. Ula d kra iqemqumen n umussu qqaren-d akkagi. Tikti-agi d tikerkas, yerna d tikti icudden ar tmuḥeqranit akked usteɛmer. Di dujanber n 1948, di tɣiwant n Zeddin, mlalen-d iɛeggalen n ukabar. Di temlilit-agi, Ayt Ḥmed isḍeher-d yiwen uḍris i yura. Deg uḍris-agi, issed mliḥ ɣef tmagit tazzayrit n Lezzayer akked wudem azzayri n tegrawla i d-iteddun. Yerna ur d-yuder ara yakk timsal n tutlayt akked ddin. Yugem-d tiktiwin-is si lgirat timeqqranin n umezruy imaziɣen di Tefriqt Ugafa. Amedya, lgirat n Cifan am Yugurten, Ṭaqfarinas, Ɛebdelqader, Lmeqrani, ar taggara. Ayt Ḥmed yeqqar-as, gar ticiwin, belli amennuɣ n uslelli i d-ileḥḥun ad yili d ṭṭrad agrawlan aḥeqqani. Iɛeggalen n tseqqamut n tfidiralit tafransist n l-PPA-MTLD fkan-as azal ameqqran i uḍris-agi i yura Ayt Ḥmed. D annect-agi i ten-yewwin ad mlilen i wakken ad sfarrzen tamsalt taɣelnawt uqbel ad tendeḥ tegrawla. Msefhamen ɣef useɛdel n yidelsan akked tutlayin n taɛrabt akked tmaziɣt. Racid Ɛli Yeḥya yexdem asumer. Iɛeggalen n tseqqamut tafidiralit n l-PPA votan fell-as. Gar 32 iɛeggalen n tfidiralit, 28 votan mgal tikti n Lezzayer taɛrabt tislamant, smenyifen tikti n Lezzayer tazzayrit. D tadyant-agi swaswa umi neqqar taɣzent tamaziɣt n 1949, xaṭer d tikkelt tamezwarut deg umezruy n umussu aɣelnaw i wten Imaziɣen ɛinani ɣef tmagit-nsen tutlayant d tadelsant. Daɣen d tikkelt tamenzut i wten ɣef umezruy-nsen aḥeqqani. S lemɣawla, imeɣnasen igrawliwen imagdayen ttwaɛefsen am tweḍfin. Aṭas deg-sen nzan i ddewla tamhersant n Fransa. Tamehla n l-PPA tessexdem adebbuz akken ad tqabel taɣzent-agi. Tessefsi tafidiralit tafransist n ukabar. Daɣen tefḍeḥ zeɛma ayen umi tsemma gar ticiwin, taxazabit tamaziɣt yesɛan afus ar imnekcamen. Ɛla ḥsab n tmehla, Iqbayliyen bɣan zeɛma ad cergen akabar. Ittusemma ad sbedden akabar wis sin iwumi ara semmin Akabar Aɣerfan Aqbayli, neɣ s trumit le Parti Populaire Kabyle, neɣ daɣen le PPK. Ayagi neẓra d lekdeb. Akken i s-yenna Ɛebdennur Ɛli Yeḥya, leɛmer i ɣ-d-tusa tikti ad nexleq le PPK. S tculliḍt-nsen kan i t-id-rnan, i wakken ad sefḍen ɣur-neɣ lekdeb. Snulfan-t-id xaṭer bɣan ad ferqen bac ad ḥekmen, am nitni am Iṛumyen. Di Fransa, ṣṣḥab l-PPA ẓedmen ɣef leqhawi anda ttɣimin imeɣnasen imaziɣen. Di Lezzayer, tamsulta taṛumit tḍegger ar lḥebs imeɣnasen iqbayliyen akk i yellan di tqacuct n l-PPA. Ɛmar Uld Ḥmuda, Sɛid Ubuzar, Umar Useddiq akked Umar Budawud. Ḥaca Belɛid Ayt Medra i imenɛen si lḥebs. Netta, wigad yettwaḥebsen akked iɛeggalen n tfidiṛalit taṛumit yettwastaxren seg ukabar, tḥeqqen belli d tamehla n LPPA i ten-izenzen i Yiṛumyen. Syin akkin, mlalen iɛeggalen n tmehla deg waggur n yulyu di Lezzayer Tamanaɣt, ur yeḥḍir ara Ayt Ḥmed, i yellan imir-nni d ccaf n l'OS. L'OS, neɣ l'Organisation Spéciale, d tuddsa paramilitaire n LPPA-MTLD. Tamehla tegzem-itt di ṛṛay ad testixer akk iɛeggalen iqbayliyen yettwaḥebsen, ad testixer Ayt Ḥmed seg ukabar, i wakken ad tesbedd Ḥmed Ben Bella deg umkan-is ar tqacuct n l'OS. Ayt Ḥmed yufa-d iman-is yettwaxdeɛ, imi idawen-is di tmehla n LPPA fkan afus deg-s, tamsulta taṛumit la tettnadi fell-as, lukan ad t-ṭṭfen Iṛumyen ad ḥekmen fell-as akurfi i lebda, d ayagi akk i t-iḥettmen ad yenfu ɣer Lqahira deg useggas n 1951. Tamehla n LPPA tebɣa ad myeɛdawen Leqbayel. Tesker taɛdawt gar imjuhad n tmurt Leqbayel akked iqurray isertan iqbayliyen. Amedya, tesker ccwal gar Krim Belqasem akked Ferḥat Ɛli. Krim Belqasem yettwasbedd d aqerru n LPPA di tmurt Leqbayel. Ferḥat Ɛli d yiwen umeɣnas iṭaxren seg ukabar, yerna d argaz ixuṣmen mliḥ Msali. Iɣaḍ-it lḥal imi akabar isṭaxer iqbayliyen akken ma llan si tmehla. Krim Belqasem iwet-it s terṣast, ijreḥ-it mliḥ. Imeɣnasen iqbayliyen, i wakken ur skarayen ara amennuɣ gar watmaten, qesden ad ɛezlen iman-nsen akken ur ttuɣalen ara d ugur i tegrawla. Wid iṭaxren si l-MTLD xelqen-d di 11 meɣres n 1954 di Lpari yiwet n tdukla ara yesqedcen tutlayt tamaziɣt i wakken ad tt-tessimɣur. Isem-is Tiwizi i tmaziɣt. Taqacuct-ines tesɛa 12 iɛeggalen, akken ma llan d imeɣnasen iṭaxren si l-PPA-MTLD. Di taggara, taɣzent tamaziɣt n 1949 tefra s tekriḍt akked leɣḍar. D tadyant-agi ara yerren aɣummu ɣef temsalt n tmaziɣt deg wallaɣen iqbayliyen d iseggasen. Akken daɣen, tessenger asirem n tlalit n umussu aɣelnaẓri ur ncudd ara ar ddin. Tamuɣli talakt akked tmuɣli tameɣzant ttwaɛezlent, seg imir-nni d tamuɣli tamasɣant ara yeṭṭfen amkan alemmas deg umussu aɣelnaẓri.